akalithole livangeli laKristu akamuve uNkulunkulu akhulumisana nempilo yakhe. Kwesibili bazalwane indaba yemkhuleko kwekuthi asitholakale singilabathandazako. Umthandazo awungashoti, umthandazo akungabi yinto kumbe lemfishane noma lesibafishane kuyo. Asitholakale sithandaza ngoba we cannot carry the work of evangelism without prayer. Lo msebenzi webuvangeli sitawuwenda uma ngabe ngala sishumayela live laNkulunkulu sisendani sibe sitinte emthandazweni. Ngaze ngakhumbula lokhu bazalwane ngingakafika emaphethelweni ukuthi kwakukhona ngalenye langa kwakuqheliswa kunikwa imiqhele kunikwa lokho nalokho bathi kwase kuyenteka ke ukuthi sekusele umfundisi nagogo umfundisi abuka laphana kwakunemqhele lomkhulu kuphinde futhi icrown lenkulu kuphinde futhi sekunalencanyana lencane nje impela umfundisi wabuka wathi hawu lena impela ngeyami wathi nathi uyasondela umfundisi bamthatha bamnika lencane wathi hayi ngiyumfundisi angisiye lo gogo bathi cha yakho lena mfundisi lena lenkulu yalogogo. Why logogo? Logogo nguye lebeka kuthandazela mfundisi na uphuma uyothandaza na uphuma uyoshumayela uyohambela abantu yokwenta lokho nalokena iministry yakho uyibona iqhuma nje beqhunyiswa ngilogogo ngoba bekahleli emthandazweni. Lokho ukuthi umthandazo yinto lemqokwa in evangelism. Angeke sivangele singekho emthandazweni. Umthandazo kufanele ukuthi usihambele embili sisahambisa letindzaba letimnanzi letindzaba taNkulunkulu. Lokunye ke lokulandzelako kumbe ngingakagcini network namhlanje na ilwa nami bazalwane ningesabi ihle inqamuka ihle ngiqhamuka lokunye kumbe ngingakagcini angite la ekutheneni umpostoli Peter ubhala uveta umpostoli Paul ke manje uthini ngempostoli Paul uthi ngilothandzekako umzalwane uthi wanibhalela ngaloko. Uyathi kukhona into lengiyithandzako ngempostoli Peter. Umpostoli Peter uke wa rebuke nguPaul in the public kuthiwa undressa in the public wamthela lapha ngoba Peter bese kufike bakubo angasafuni kudla lokuthithe kanye nebantu betive njanjanyana. Wathi umpostoli Paul hayi bo Peter bowudla lapha bangekho lapha kunjanjanyana asukuthi asukufenede noma asukwenta uphila impilo letimbili wamthela publicly. Kodwa na asathi ke ukuthi kwabanjani enhlitweni yaPeter ngaleso sikhathi umpostoli Paul amthela ngalamagama lawo kumbe wababhlungu empilweni yakhe noma emoyeni wakhe kumbe kwaba khona naboma argument kwafika la khona athi umpostoli Paul lalela la ePeter mina I am a theologian, I sat at the feet of Gamaliel ngalalela I cannot talk nawe nje you are just a mere simple fisherman. Ngathi ngimfa Peter uthi ye Paul ungalibali indoda ungibithe kanjalo mina ngihambela Jesu for 3 years ku ministry samba naye sambona entathinto wena ngeke uzukhulume kanjena. Uyabona kuke kube khona okucabanga ukuthi kungenteka ukuthi basakhulumisana kumbe kwaba khona ihot debate ngiyabhekisa. Kodwa na ke lokusalako lokumnanzi ukuthi kumaKristu noma abakhona ama-hot debate kodwa na kuba khona ukuthi letinto masidenta sikuNkulunkulu sidenta sinebuNkulunkulu iyamakha lomunye lento kwakheke ibond kwakheke inhlonipho kwakheke luthando. Siyambona lapha soyaveta umpostoli Peter uveta umpostoli Paul umveta muhle umveta angilothandzekako the beloved brother in Christ Jesus ubhala ngaye kwekuthi uyathi kunetinto letinye lekathi ibhalile umpostoli Paul kumbe lesingakhoni lokuthi understand angifundele lapha ngiko lokho la kushoko kuto tonke tincwadi takhe nakabhala ngaletinto kukhona tinto letilukhuni kutivisisa kahle kuto leto tincwadi kukhona tinto letilukhuni kutivisisa kahle kuto tona leto tincwadi letabhalwa ngilesikole noma ngile theologian lengiPaul lekahlale tinyaweni ta Gamaliel angikusho lokubazalwane ukuthi kulesinye isikhathi
sike silifunde livesi noma silifunde livu ulikhandele lukhuni lingevakali. Don't beat yourself, don't look down upon yourself. Khumbula ukuthi naMapostle Peter lo hamba naJesu wahamba naye iminyaka lemithathu uyabhala la uthi kukhona into leti lukhuni la kule ncwadi yaPaul noma lo bhalwa ngaPaul lokudinga ukuthi i-discernment udinga ukuthi umqele uNkulunkulu atokwembulela letinto leti lukhuni longakhona ukuthi iva wena bese uyasithola sembulo so yakhona kuhamba ngendlela leNkulunkulu afuna ukuba uhambe ngayo. Andike ngethula kwaloko angikusho lokuthi uma ngabe sisenda letinto taNkulunkulu asitente sinale knowledge yokuthi inkosi angeke sikhone kuhamba noma kwenta ngewethu emandla kodwa ngawe Kristu sinemandla ekudenta tonke letinto sitente futhi ngendlela lephakeme. Sime uthi lapha ukhuluma ngekuhlanekeliswa kwaletinto uthi labo labanyenti nalabangakaqini bayatihlanekela njengoba benta nakuletinye tincwadi temibhalo ngekwenta lokho bathi lethela imbubhizi kubhujiswa. Uyabona ke ithi lento ibhekele wena uyikwaqwabalise ufuna uyishayele kanti lento ikhona la itawungena khona la iyakhona khona ufuna ukuthi uqele mwalo engqothi yenkosi lokhu ke angikuva lokho ungabe sowufuna ukukuva ngenkani ungabe sowufuna ukutenta maguruguru ngathi konke ngumwalo engcwele njengoba besengishilo ngathi in order to evangelize ngendlela lengiyo you need prayer to be the source, you need prayer to be the fire that cooks everything that you are going to dish out there so that usayidisha lento umkhuleko uqhubeke ubeseloku uyibilise njalo leyo nto loyiniketa labanye abantu singafuni kulugogoda livula uNkulunkulu ngendlela lesifuna ngayo kodwa nasimcele uNkulunkulu njalo nje emkhulekweni ukuthi Nkosi ngenta umsebenzi wakho ngiyakucela Nkosi kwekuthi ungendele umusa angigcine ke ngalamagama langa la ngithinda uthi kodwa nine bathandekako seniyakwathi lokho ngakho ke qaphelani kuze ningedukiswa ngemaphutha alabangenamthetho bese niya bese niyawa ekuqineni kwenu kodwa khulani emseni nasekuyatini inkosi nemsindisi wethu Jesu Kristu ludumo alube kuye manje kuze kube phakade amen. Ngifuna ukugcina ngalokuthi khulani ekumatini nasemseni wakhe khulani kodwa khulani emseni nasekuyatini inkosi nemsindisi wethu Jesu Kristu. Uyabona akusi ukuthi kukhuliswa umusa waNkulunkulu. Umusa waNkulunkulu ufanana nelwandle loluthethaqa ungaboni la lugcina khona nala unjani khona kodwa lemfuna kukusho ukuthi ingathi lithi livla uNkulunkulu yathi ukuthi mshiyalo walolwandle kunemave la khona kunabo China kunabo Japan kunabo bani bo German bangale ngeshare kwelwandle lokusho ukuthi wena into lokufuna ukuthi ukhule kuyo kukhula ekwathini ukuthi ethi kwalomusa waNkulunkulu kuko konke lokho lokuphethwe ngilomsa waNkulunkulu kukhona lokukhona ngale asiphokopheleke ethi nekwathi nakuloku ngale kwalomusa waNkulunkulu lokhu ukukhula ekumatini Jesu kwathi Jesu ungubani uthanza ini akathanzi ini ufuna ini akafuni ini ngekwenta njalo siyawube sithi zuzela impilo yaphakade inkosi ke ayisibusise bangcwele sisangena emthandazweni. Babe lolungile sesibongile Nkosi sibonga livi lakho liphilile Nkosi lingemandla liyasiqwayisa liyasifundisa futhi uNkulunkulu wethu lona amandla onke ikakhulukathi kudzela kungakholwa kuthi sendlule Nkosi kulesikubonako nalesiqabangako sifinyelele Nkosi ekwatini wena Kristu. Babe wethu lona amandla onke lithite livi lakho lomusa wakho usifundisa kwekuthi sidzele kungakholwa lokukholwa kwethu kusenda ukuthi sikhule elwatini nasekumboneni Kristu umsindisi wethu abamkhulu etimpilweni tethu abamkhulu kuto tonke izinto lesibhekana nato simkhanzena amkhulu kunaleto tinto leto. Thatha ke babe ludumo ikakhulukathi Nkosi Jesu ngebantu bakho labasetimeni labanye Nkosi timotabo tinjengelwandle abakhoni kubona ngale mshiya wakho kwekuthi kunani ngale kodwa Nkosi sifuna kuletha isiqiniseko semkhuleko ukuthi akhona emave ngale
kukhona Jesu ngale, kukhona kulunga ngale, kukhona kuphila ngale kwato tonke letinto. Thatha ke Nkosi ludumo lunge lwakho, bahambele Nkosi bantu bakho, sihambele nathi Nkosi, usihlumelelise Nkosi ngokuthanda kwakho, usiphe ukuthi Nkosi sihlale njalo sothandweni lwakho ngaKristu Jesu Nkosi lephilako manje naphakade. Amen and amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit remain with us all now and forevermore. Amen and amen. I'm sorry, Bangwele, network was really a challenge today or this morning, but njeke siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi kuhambe kuhlangahlangane kuqine konke kuvelile ngendlela lefanelekile. Be blessed bantwana basekhaya ezinisaqhubeka kulanga lamhla, langa leli imqoka kakhulu. Bomake bayahlangana namhlanjena emhlabeni wonke jikelele bawuthandaza, bathandazela imishado, bathandazela abantwana, bathandazela nje timo letahlukahlukene even. So ke nathi asibabambise ngokuthi sibakhulekise bomake basakhulekela emakhaya, basasikhulekela nathi. Amen and amen. Oh Jesus, oh Jesus.